guys, aku ada di sini nih, lihat banyak pohon gedenya nih. Dan ini adekku. Kalian mau tahu namanya siapa? Vegas. Nah, Vegas, lihat kamera. Adekku. Lalu satu lagi ada adekku. Aku udah kelas 2 loh guys. Aku namanya Abel. Itu namaku ya. Dan ini akunya tuh gak bisa jalan karena sendalku ada daun ya. Jadinya lihat pemandangan ini sangat terkejutkan dan ada tanaman di dekatku tuh tanaman. Karena gue gak bisa. Aku bilang ini ada udah des. Udah kecil. Tuh banyak kan. Dan banyak tuh. Nah ini malaku guys tuh. Karena kameranya aku tunjuk ke sini. Kalian lihat pemandangan. Ya udah aku jalan biasa aja guys. Masa harus lari-lari? Kalian nggak kelihatan kan? Tuh. Ini si Vegas yang pakai baju biru. Nah adekku tuh. Kita duduk bentar ya guys di meja ini soalnya aku capek. Ya astaga. Ini guys, sendal aku jatuh. Makanya aku bilang astaga. Dan di sini juga ada orang mancing. Tapi kalian mau lihat? Oke. Jadi kalau ini tuh asli banyak tong sampah. Guys lihat. Udah tapi tong sampah sudah lama dan Modo des. Dan ini tuh guys tuh. Jadi kalau kalian mau lihat orang mancing ada ya. Oke, orang mancingnya ini guys. Biasanya kalau kita pengen mancing tuh sering ada semut, cicak, dan di sini juga ada tai kucing. Dan orang mancingnya itu jangan cepetan. Ibu Adil,